Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj peb mus saib lub kev ncaws npas uas sawv daws muaj teeb meem thiab nyuam qhuav loob liam tam sim no. Ces lub no yog ib lub uas sawv daws quaj quaj tag, sawv daws ua sawv daws poob nyiaj ntau tshaj plaws. Tej tug poob txog pua pua lab, tej tug poob txog kaum tawm lab nees nkaum peb plaub tsib caug lab los muaj. Yog lub ntawm no na, lub kev npas ntawm no. Lub kev npas no tam sim no loob liam lawm. Ces lub ntawm no ces kuv kuj ua thiab, tab sis kuv mas kuv tsis yog ua kom tau nyiaj, ho yog kuv ua los qhia rau kuv cov phooj ywg thiab kuv ua los qhia rau kuv cov txheeb ze, mus rau kuv cov phooj ywg coob leej ntau tus lawv pheej nyiam nyiam ua cov ub cov no. No yog thawj zaug kuv mus ua ib lub app li no tau nyiaj no. Ib lub app uas cov app uas lawv tias app khos xas nas, app khos xas nas npeb kwv qhaij na, kwv qhaij yus nrhiav ib tug sab laug ib tug sab xis ncau ceg ntau ntau kom yus tau pes xees ntau ntau na. Ces lub no zoo, xub thawj mas laib nyiaj na, xub thawj laib nyiaj zoo tiag, lub no tsis dag na, tab sis tom qab no tsis laib nyiaj na. Nws loob liam lawm na. Ces tam sim no muaj ib qho kuv piav rau peb paub tias txhua txhua tus neeg yuav raug qhov no ces yog los ntawm ob yam no. Hauv no tab sis kuv coj peb mus saib me ntsis hauv no ntej. Xub thawj mas yog kuv ua thaum kuv loo 5 xees na, ces kuv laib 9 xees, thawj thawj kab kawg nkaus saum no, 9 xees 51,031 kib na. Thaum no kuv laib 9 xees, nyuam qhuav tsis ntev kiag no, vas thib 12 lub 10 hli na. Ces thaum no tas li no ces thaum uas lawv loob liam na, ces ua ntej no kuv ua lub no ces kuv loo ua los ces tom qab nws loob liam ces nws ua no ces koj cia li mus nias tsis tau nyiaj, mus rho nyiaj los rho tsis tau, nias nyiaj rho nyiaj rho saum qhov liab liab no, nias no ces no nias lej nyiaj ces nias ib ob peb no ces koj cia nias qhov no ces rau laj 5,000 xwb. Tsis laib nyiaj tsis xam lev na. Thaum uas koj loo nyiaj mas laib nyiaj, loo nyiaj mas loo laib zoo diam na, koj loo nyiaj na, tab sis thaum uas koj rho nyiaj na, koj rho nyiaj, qhov no, qhov twg ne? Thaum yus rho nyiaj mas, thaum yus rho nyiaj mas thawj thawj zaug nyuam qhuav ua tau ob peb hnub mas rho nyiaj mas rho tau na, kuv rho ntawm no kuv rho 1 xees tab sis lawv txiav 15% ces kuv sim rho, thaum ua kuv sim rho na. Lawv qhov qhov kuv ua coj los qhia sawv daws no sim rho, rho laib thiab na, ob peb hnub ua ntej na, ces rho 1 xees laib thiab, tab sis lawv txiav 15% tshuav 85,000 xwb. Ho zaum thib ob no ces rho tsis laib na, rho 6 xees, qhov yog thaum uas loob liam kiag los lawv tias rho nyuab nyuab lawm no ces kuv sim rho, rho 9 xees, rho 6 xees xwb no rho tsis laib na, rho tsis laib no ces thaum no paub tias loob liam no. Ces muaj ib qho kev kawm paub uas kuv qhia rau peb sawv daws paub tias zoo no, cov app li no no ces zoo li no, lub app li no ces lawv laij raws percent 2% no na. 2% ces lub saum no lub laij nyiaj percent li ntawd na, sau nyiaj piv xam 5 xees no, 5 xees, ib ob peb, no yog 2% na. Ces koj sau no ces day no ces hnub no, laij raws hnub no, ib hnub pes tsawg na. Sij hawm piv xam koj sau 360 hnub no ib lub xyoo, ces koj laij no tawm plaws no puag nram qab na, laij 623 lab 7 xees 80,563 kib, hauv qab kab kawg nkaus 360 hnub no mus puag sab xis kawg nkaus puag tom kab lej kawg nkaus hauv qab no. Ces ntau npaum no yuav luag txog twb nyob, ces lawv laij npej tus yaj ib yam li no. Lawv npej laij zoo no kiag na, kuv piv txwv na, nws laij yuav luag ib npaug ib npaug los yog li. Piv txwv tias lub hli no tsis zoo li koj tso nyiaj thab nab qha no, nyiaj thab qha mas koj tso piv xam ntawm no kuv laij hli, ib ob peb mus txog 12 hli no, hli no, nyiaj no, piv xam koj tso nyiaj thab nab qha mas, thab nab qha mas piv xam tias koj tso piv txwv li tias koj tso 5 xees no, kuv piv txwv xwb, piv txwv tias zoo li koj ua app dab tsi los xij koj tso npej li thab nab qha mas 5 xees no mas txhua txhua lub hli mas piv xam tias ib lub hli no tau 1 lab kas nplais mas, 1 lab kas nplais no mas 1 lab, lub hli tom qab los laij 1 lab, lub hli tom qab 1 lab, 1 lab, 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 ti nkaus tom no xwb, 1 lab ces ib lub xyoo no ces 12 lub hli ces tau 1 lab 2 xees xwb, ua ces tau 12 lab xwb no. Tab sis lub no no mas tau ib npaug npaug no. Yog koj tso 5 xees no ces lub hlis tom qab nce mus 1 lab no. 5 xees kuv sau tshuav peb tus lej xum kuv tsis tso. 5 xees nce mus 1 lab, lub hlis tom qab 1 lab nce mus 2 lab, lub peb hlis no, lub peb hlis nce mus plaub hlis, ob nce mus ua plaub, ib yam li npawb xov tooj, ib yam li mem xov tooj, plaub nce mus ua yim, yim nce mus ua 16 no, 16 lab nce mus ua 32 lab, 32 nce 64, 128, 128, 256, nce mus 512, 500, 500 ces 12 ces ib tw nees 24 lab no, ib tib 24 lab. Ib lub xyoo es lab nyiaj ntau tsis ntau npaum no na. Muaj ib tug thaub es nws tso tau cuaj lub hlis, kuv paub tus ntawd yog ib tug Hmoob, nws tias tso lab nyiaj ntau heev. Tus ntawd nws tias thaum nws loos tau 2 lab xwb, thaum nws pib loos loos 2 lab xwb nws twb tau xov ob peb twb lawm no ces txhais tau tias yog li ntawd no na. Ces ntau npaum ntawd, ces kawg tias qhov uas tau npaum ntawd ces tsis muaj yam dab tsi tau, tsuas kawg tias twv txiaj yuav pov casino, lawv ua cov ua casino los sis ua tej yam uas li hais ib twv npas mas xyov lawv npas muaj ib qhov kuv paub tias yuav tsis laib npaum casino rau qhov tias npas mas lawv tsis yog ncaws npas tag li, npas mas muaj sij hawm ncaws muaj sij hawm so no. Ho casino los yog casino mas lawv tag li tag li no, casino mas thiaj li nce ntau tshaj plaws ntawd. Tab sis tus neeg uas kuv paub tias tus neeg mas lab nyiaj ntau tshaj plaws, tus huam nab uas dag, tus tswv dag na. Ces muaj ib qho uas yus paub meej meej li no, 12 lub hlis xwb es xam maj tau 5 xees no nce mus txog twb nyiaj no ces qhov ntawd dag xwb na. Ces muaj ib yam kuv paub zoo, ob yam kuv paub zoo tshaj plaws ntawm txhua txhua lub app, cov app khos xas nas li no kuv paub zoo na. Qhov thib ib, muaj ob yam kuv paub zoo heev ntawm txhua lub app uas lawv khos xas nas lawv dag npej, lawv muag khoom, lawv dag npej kuv qhaij na, koj mus nrhiav xeem qhab los ib tug nyob sab laug ib tug sab xis, ob tug hauv qab ib mus nrhiav ib tug sab laug sab xis, ib yam li kwv qhaij na. Ces lawv tau nyiaj ntau ib yam li tam sim no cov npaum li xav lawv ua kwv qhaij, lawv muag khoom xeem qhab ua kwv qhaij na. Ces cov no ces lawv dag feem ntau, tab sis ib co mas raug cai mas tsis tuag, cov uas tsis raug cai mas tuag sai sai tshaj plaws. Kwv qhaij cov uas raug cai lawv twb muaj ntsis tuag thiab no. Ces qhov thib ib, kuv paub ob yam zoo zoo ntawm qhov no. Ib, kuv paub meej meej 100 feem pua ob yam ntawm lub app no thaum uas kuv sim ua coj mus qhia rau kuv cov phooj ywg. Ib, tau nyiaj zoo tiag tiag, 100 percent li, tau nyiaj xwb xwb li tsis dag li no. Kuv cov phooj ywg ua kiag, kuv cov txheeb ze, kuv cov hauv tsev kiag ua, nws loos, kuv ib tug tij laug hauv tsev loos 5 lab, tom qab tau 15 lab, nws thom 7 lab ces nws tau kam nplais 2 lab thiab nrog 5 lab thwm thiab, ces tseem rhuav li rau yim cuaj lab, rau xya lab, xya yim lab ntawd. Ces nws tsis muab rho ces ob peb hnub no loob li, ok, rho tsis laib lawm. Thaum nws rho nws yuav rho tag nrho ces laib 15 lab kiag tiag. Ces qhov ntawd kuv paub meej meej tias tau nyiaj tiag tiag lub app no. Qhov thib, tab sis kuv mam li ab thib npaj me ntsis qhov no. Thaum uas tau nyiaj li ntawd mas lawv siv cov nyiaj hauv no rov qab coj los ua rau yus no na. Lawv siv, piv xam kuv tso nyiaj koj tso nyiaj ces lawv muab cov nyiaj no rov qab coj los sib faib. Kuv piv xam kuv tso 1 lab mas ib lub hlis no tau me ntsis me ntsis xeem pua xeem pua ne, ces lawv muab yus cov nyiaj no rov qab mus sib lov sib lov coj los ntxiv percent rau yus ces lawv ua li ntawd kom cov neeg koj tso kuv tso tso coob ces lawv tsis poob dab tsi coj los them yus, lawv muab yus cov coj los sib ntxiv sib ntxiv them rau tod tus tod tus pem ces lawv muab yus cov percent them mas cov percent them tsawg tsawg xwb ne. Piv xam tso 1 lab mas 1 lab mas ib hnub no yog 20 phav xwb ne, 10 lab ces ib hnub 2 xees xwb ne. Ces zoo ntawd ces lawv ib hnub 2 xees ces tsawg tsawg xwb ne. Piv xam li ntawd ces lawv twb tau 10 lab ces lawv muab sib ntxiv ntxiv ces cov percent ces ntau tshaj plaws nyob rau hauv ces thaum lawv ua loob liam ces lawv mam teg rho tag nrho na ces neeg siab kub kub ces xav kom tau tsheb vim kuj, xav kom tau revo caij tau vaj tau tsev zoo ces txog plaub tsib lab tsis tau rho no ces thaum uas rho ces mam li poob nyiaj tas. Yam thib ib, tau nyiaj zoo tiag tiag, qhov no tsis dag, poob tau nyiaj, kuv paub tias tau nyiaj tiag tiag, neeg thiaj li ua. Muaj coob leej ntawd thiaj qhov kuv ua cov txhua txhua lub app mas lawv ua muaj ib txhia dag neeg tsis paub mas yog xub thawj mas tau nyiaj tiag tiag. Yam thib ob mas kuv paub meej meej thiab lwm tus tsis paub kuv paub tab sis kuv paub tias loob liam xwb xwb li, txhais tau tias nws yeej yuav tuag xwb xwb 100 feem pua li. Qhov no kuv paub meej meej 100 feem pua. Tab sis yam thib peb tshuav ib yam ntxiv mas tsis hais koj thiab kuv peb txhua txhua tus tsis paub mas yog lub app no tsis paub tias tuag lub sij hawm twg na, tsis paub tias loob liam lub sij hawm twg na. Yus tsis paub tias lub sij hawm no nws loob liam lub sij hawm ntev li cas, ces nws loob liam no na yus tsis paub li na. Ces yus tsis paub ne, txhais tau tias tus neeg uas ua txog rau xya yim cuaj lub hli txog 10 tus lub hli no ces yog li sis nws ua piv xam tias lub no yog ib xyoos mam li loob liam no ces yog lawv ua txog rau xya hli yim cuaj hli lawv nyiaj ntau ntau lawv rho kiag thaum ntawd ces tus ntawd lawv nyiaj ntau. Ho nws tsis rho thaum ntawd ces nws tias tseg me ntsis kom ntau ntsis, xav yuav lub tsev, ua lub tsev ob tshooj peb tshooj, yuav yuav lub tsheb Revo, tseg kiag kom txog kiag xyoo no ces tsis tau txog xyoo ces txog xyoo kiag ces twb tuag. Cov uas lawv nyiaj yim zoo tshaj plaws ces lawv loob liam sai tshaj plaws thiab cov uas lawv nyiaj tsis tshua zoo heev pes tsawg ces lawv txog ib xyoos ob xyoos, ob xyoos peb xyoos mas tuag. Cov uas lawv nyiaj zoo zoo tiag tiag ntau ntau heev li no ces tuag sai sai xwb. Ces kuv muaj ob peb tug phooj ywg lawv tso txog plaub tsib xees xwb, txog ob peb lub hlis xwb lawv txog 15 rau lab laib os. Ob peb lub hlis xwb lawv tau 15 rau lab, lawv twb rho tau ob peb lab nyiaj los rau yus pom ntsia ntsoov ces lawv cov no lawv twb loob liam tas thiab no. Ces thaum uas lawv cov nyiaj nyob rau hauv mas tej tug mas lawv rho rho tas cov thwm thiab kam nplais me ntsis mas lawv kuj khais, ho tej tug mas poob tsis tau rho ib yam dab tsi li mas tej tug mus loos hauv mas twb tsis muaj lub rho nyiaj thiab tej tug tsis muaj npas xis, rau qhov lub app no mas nws muaj npas xis muaj chaw tso lej npas xis hauv si nyob hauv no na. Saum no ces koj nkag hauv no ces muaj chaw tso lej npas xis, npis xwm vas tso lej npas xis hauv no tib si rau hauv no na. Ces tso yus tus lej npas xis hauv ces lawv ua tau nyiaj yus tib si no. Ces muaj ob yam yus paub zoo, ib, tau nyiaj zoo tiag tiag, ob, loob liam xwb xwb, puas xwb xwb li, tab sis yam thib peb yus tsis paub mas muaj ib yam ntxiv yog yam thib peb yus tsis paub mas tsis paub lub sij hawm thiab nws loob liam na. Ces qhia peb sawv daws paub tias txhua txhua lub app ua tau nyiaj no ceev faj na, txhob qaug qaug quav yooj yim ua. Kuv twb sau hauv kuv tus Facebook thaum kuv pib ua yog vas thib 19 lub 9 hli na. Thaum no mas kuv muaj ib tug phooj ywg yaum kuv ua mas kuv tsis yog qaug quav ua, kuv ua ces los qhia sawv daws paub, kuv hais rau nws tias txhob qaug qaug quav tej no, xyaum khwv noj khwv haus, xyaum lag xyaum luam xwb. Yog ua los kuv lam nrog nej ua, tab sis kuv ua sim, kuv ua qhia rau kuv tej phooj ywg ua no tsis thaum pib ua ke tias kuv yeej sau, kuv twb ua tawm qhov video no tias, thiab kuv tawm qhov qhia no rau sawv daws tias txhob xav noj tej yam yooj yim xwb, yam yooj yim nyob tsis ntev ib xyoos tau 600 tawm lab diam. App, lub app LAFB Bond, kuv sau hauv qab no tus cim taw xub neeg lawv duab liab liab no qab no 623 lab 7 xees 80 phav 563 kib na. Txhais tau tias ib npaug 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 ib xyoos no ces ntau tiag tiag ces peb cov phooj ywg peb sawv daws txhob ntseeg, rau siab khwv noj khwv haus, rau siab xyaum ua lag ua luam, txhob xyaum mus ntseeg tej yam zoo ntawd na, nws tsis muaj tseeb, tsis tau noj tiag tiag na. Kuv paub tias peb cov kwv tij coj quv kev cai los peb ib txhia qab li, peb cov ntseeg Vajtswv los ib cov xib fwb kiag los nws yeej tsis muaj kev paub li, cov neeg nyob hauv nroog kiag tej tus, nws twb kawm ntaub ntawv siab siab thiab los yeej raug lawv mus dag xa maj tuaj qhua xa nas qhia yus tib si los yus tsis ntseeg li na. Ces no yog thawj thawj zaug uas kuv paub tias tsis tau tab sis kuv loos 5 xees nyiaj mus ua sim los qhia rau kuv cov phooj ywg na, mas kuv tsis khuv xiav tsis yog qhov no, kuv xav tias muab coj los yuav kev kawm paub, yus paub tias tsis tau tab sis yus coj los ua qhia rau sawv daws paub. Tab sis kuv paub tias yog yus rho ua ntej thaum ntawd no piv xam thaum tab tom yuav loob liam no yog, yog kuv rho kiag ces piv xam kuv tso 5 xees kuv rho ces tau xya yim cuaj xees txog 1 lab thiab, tau tsib yim cuaj xees thiab, tab sis kuv tsis rho, kuv tias cia sim li no mus nto ib xyoos lossis mus rau xya hli mus seb yog sawv daws pheej nyiam ntseeg na. Yog tias muaj tiag tiag li ntawd na tsis tas kuv yuav txog txog plaub tsib lab rau xya yim cuaj lab 10 tawm lab, txog txog ib xees, plaub tsib xees ces ib xyoos no txog rau xya puas lab ces noj tsis tag, tsis tas xav tias tso tsawg tsawg tsis laib nyiaj ntau, rau qhov laib nyiaj ib xyoos no es 5 xees txog pua pua lab no xwb, koj tseem hais txog tias yuav mus tso txog plaub tsib puas, 20 plaub tsib caug lab rau xya yim caum lab 10 tawm lab no. Kuv coj peb mus saib no na. Hauv lub ntawm no mas yog lub kuj ib yam li Messenger, ib yam li WhatsApp, ib yam li Line, ib yam li Zalo na, sawv daws sib tham no. Lub kuj no mas yog tus huam nab no xab phob xa na, tus thaub, muaj ib tug thaub xyov neeg dab tsi na, lawv tias tus huam nab, lawv tias tus a cas na, ces nws xa cov no, cov piv xam tias Suav thiab Amelikas ncaws lossis leej twg haiv neeg haiv twg ncaws ces yuav mus twv rau lub sij hawm ntawd no. Ces lub no ces nws mus xa nkaus nkaus xwb, koj xa tsis laib, koj sau ntawv tsis laib li. Yog no mas nws sau, lawv kuj xa tej duab, lawv nyiam mus pab tej neeg txom nyem li ub li no kom sawv daws ntseeg siab, lawv paub tias ua laib tiag tiag li no. Lawv mus pab cov neeg pem Luam Nab Tha, lawv muaj daim duab uas lawv lub kem no thiab no. Ho lub kuj saum no mas lub kuj Hmoob na, kuj muaj Hmoob thiab Nplog thiab, tsis Hmoob ntau xwb na, lub kuj Hmoob. Lub kuj Hmoob no mas sawv daws sib tham sau ntawv tau rau lawv, kaw lus tau lawv, xa duab tau lawv, yus tsis to taub ces yus xa rau lawv saib, lawv sib sib qhia no na. Tab sis thaum loob liam kiag no ces tus huam nab no ces nws ua kiag no ces tsis laib lawm na, tus thaub no na. Ces tus no lub npe Miss Johnson Land, ces tus thaub Johnson Land ces nws zoo no. No yog nws tus QR, nws lub hauv no, nws tus QR hauv nws lub app no, hauv lub app, hauv lub sib tham no. Ces tus thaub no ces tau nyiaj ntau tiag tiag li. Hauv lub kuj Hmoob no mas tej tus mas lawv ua ntawm no, lawv ua tsawg thaum no lawv ua nyiaj los lawv tias ntxiv 2 xees ntxiv 20 plaub tsib caug phav, 2 xees 2 xees ntxiv ces mam li qhib laib nyiaj, mam li ua laib nyiaj los rau yus tus npas xis no xwb. Ho xub thawj mas saum no na, saum no mas qhov no ntau dhau kuv saib tsis tau, saum no tshuav ntau heev. Saum no mas muaj tej tus neeg mas ua txog 20 lab, 10 lab, lab 5 rau lab, ob peb lab, tej tus txog 40, 50, tej tus xya yim caum lab nkaus na. Hauv lub kuj no kuv mus saib na, qhia tseeb tseeb sawv daws paub muaj tej tus neeg qaug quav xa maj ua nyiaj mus them mus ua lub kem no txog plaub tsib caug lab zog ze tsheej puas puas lab li no tiag tiag li na. Qhov no kuv saib tau ntau daim duab tab mas lub kuj no neeg txog, saum no tej member no yog 28,151 leej nkaus ces lawv sau ntawv tib pliag ob pliag ces txog lab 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 tsab ntawd rau hauv ces yus saib rub mus ces ntshe rub tsheej tog 30 nas this tsheej xuab moos mam li txog saud na. Ces kuv qhia sawv daws paub tseeb li ntawd. Ces tam sim no ces sau tsis laib ntawd li os, tus huam nab no, tus a cas no, tus huam nab thaub no ces muab kaw nkaus no ces koj sau tsis laib ntawd, sau tsis laib ntawd, kaw lus tsis laib, hu tsis laib, xa duab los tsis laib li. Ces kuv twb mus tom nws tus no kuv twb sau ntawv rau nws, kuv twb sau ntawv hais tias kuv ua rau xeem los rau kuv tus mas xis cas tsis laib. Nws tsis teb li, xub thawj yog thaum koj ua ib koj tso loo nyiaj mas, koj loo nyiaj mas nws teb zoo na, teb zoo tib pliag mas ntxiv kiag nyiaj rau yus no. Ho thaum lawv ua loob liam no mas koj sau ntawv tsis teb, ua cas tsis teb, koj yuav cem cas tsis teb na. Kuv sau tias ib tug tib neeg dag uas noj luag tej nyiaj ua dog ua dig mas yuav raug luag tej lus foom tsis zoo no. Kuv twb sau peb lo lus hais li no thiab tab sis tsis yog chim chim yuav cem nws tab sis yus ntseeg tau tias muaj coob leej ntau tus cem, coob leej ntau tus chim. Yog nws noj nyiaj ntawm cov neeg uas zoo tes zoo taw mas tsis paub, yog nws noj tau tej tug neeg ruam, tej tug neeg tsis muaj tes muaj taw es nws tsis paub dab tsi, tej tug neeg los ceg dig muag, mus ua rau tej yam no luag quaj ces luag hu txog lub ntuj ces lawv li Hmoob tej tus hais tej tus ces lawv kuj npam tiag tiag os, lawv li yus pom qee tus neeg na. Ces peb ceev faj na, cov neeg uas nkag hauv lub no mas coob tiag tiag, cov phooj ywg tej phooj ywg no ib yam li tawm Messenger ces pom tej phooj ywg no ces yeej tawm nplawg nti nti hauv no. Ces ceev faj peb txhob qaug quav tej yam no na. Ces tam sim no ces lub no kuv muab lwv tawm na, lub no lub ntsuas percent ua na, lub Telegram no mas yog, lub Telegram no mas yog lub sau ntawv sib tham na, ib yam li Messenger. Ho lub nkees thev npas na, zaum no lwv tawm na, ces zaum no tsis ua na. Ces loob liam, kuv tias tseg li plaub tsib hlis thaum twg mam loob liam lossis ib xyoos mam loob liam no, qhia rau sawv daws paub no ces nws twb loob liam ua ntej ces qhia sawv daws paub li ntawd kom txhob qaug quav. Li kuv xyaum ib txhia phooj ywg, yus xyaum khwv noj khwv haus, yus xyaum ua lag ua luam, ua yam nyob ntev ntev, ua yam nyuaj nyuaj mas nyob ntev ntev na. Nyuaj mas nyob ntev ntev thiab yus ua yam ua siv sij hawm thiab yam ua tsis yooj yim no mas thiaj nyob thiaj li tau tiag tiag na. Piv xam ua Facebook mas tau nyiaj 100% li tab sis ua tsis yooj yim, koj txhaum lawv txoj cai yeej tsis tau. Yuav mus kawm yuav them nyiaj mus kawm lwm tus qhia yus mas nyuaj heev. Koj ua Facebook los nyuaj, ua YouTube los nyuaj, TikTok los nyuaj, tab sis cov no mas tau nyiaj tiag tiag nyob mus ib txhis li, ib txhis ib txhis ib txhis li na. Tsis tas li ntawd hauv mas tsis tau nyiaj los ntawm qhov hauv lub app ntawd los xwb ho nws tseem tau nyiaj los ntawm qhov uas yus muag tau khoom hauv thiab na. Ho cov app li no mas yog app dag xwb, cov neeg muaj qee lub app uas tau thiab tab sis cov app uas tau nyiaj tiag tiag li ntawd mas muaj qee lub app uas kuv paub mas tau thiab tab sis muaj qee lub app cov nyiaj tau tiag tiag tsis dag mas tsawg tsawg tau nyiaj tsawg tsawg xwb tsis tau nyiaj ntau ua rau yus muaj nyiaj tau. Kuv khaws ua ib zaug khuej som, khuej som mas tau nyiaj os, khuej som mas neeg Suav mas lawv lub app, lawv tias tub ntxhais hluas sib tham na, lawv xav nrhiav tus hlub hauv no ces piv xam nws nkag mus hauv ces ua ntej kuv yuav muab ib lub paj rau tus nws mas kuv tau them nyiaj hauv no, mam li them tau ib lub paj, muab tau ib lub paj rau nws no ces nws lub app tau nws tab ua tau nyiaj ces nws muab lub paj ntawd ces nws tau nyiaj no ces kuv muab ib lub tsheb, ib lub kaj tuj tsheb hauv no rau nws los nws tau nyiaj, kuv xa ib hnia nws ib pas lossis xa ib tug kaj tuj dab tsi rau nws los nws tau nyiaj no ces cov zoo ntawd ces lawv tau nyiaj tiag tiag na. Ib hnub tej thaum mas 15 hnub no rho ib nyiaj zoo nyiaj, 15 10 hnub 5 hnub rho ib nyiaj, tej thaum mas 15 hnub no yus xa maj tau 5 rau lab rau 7 lab, tej thaum mas 15 hnub no tej tus xa maj tau txog 10 tawm lab, 20 tawm lab, 30, 40 lab, 40, 50 lab los muaj. Rau qhov tej tus lawv paub paub lus Suav, paub paub lus, muaj cov neeg muaj nyiaj lus los pab lus los PK na, lawv tias PK yog li uas sib xum, leej twg tuaj yus pab ntau dua, lawv xa khoom plig los rau yus. Tej thaum lawv xa tib tug zaj, xa tib yam khoom muaj nqis mas zaj mas xa tib tug zaj tau txog 5 rau lab nyiaj nkaus, ces lab nyiaj tshaj plaws li na. Tab sis tej yam zoo ntawd los kuv nyob tsis ntev thiab, xyaum ua lag ua luam, xyaum ua noj haus, xyaum khwv tej yam ua zoo tseem tseem ceeb thiaj li pab tau yus ntev ntev mus. Sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj peb mus saib ib tug ntxhais, ib tug ntxhais uas tuag tes tuag taw. Yog peb leej twg muaj cov neeg uas tuag tes tuag taw mus tsis tau kev no ces peb los siv kub liam ntshav na. Kuv tso ib qho video thaum uas nws pib siv thiab thaum uas zoo lawm, vas thib 10 lub 10 hli 2023 los. Nyob rau Noom Kev twg yog. Me ntxhais, koj sawv mus kev. Koj me xub me ntsis ho. Mas mas mus na. Mus kev no tom ntej los. Ces ntawm no yog kuv tso qhov video luv luv thaum uas tsev no vas thib 10 lub 10 hli 2023 ces tus ntxhais no nws niam thiab nws txiv nyob Xam Tawb coj tuaj ntsib kuv ces nkawd los yuav kuj li ntshav siv ces zoo na, zoo na. 2024 no ces nkawd thaum lub 2024 xya yim hli no ces nkawd rov qab tuaj ntsib kuv ces nkawd rov qab tuaj yuav ob peb kav ntxiv. Nkawd mus ua zog pem 52 ces rov qab los yuav ob peb kav ntxiv thiab. Nkawd tus ntxhais twb mus tau kev lawm na, leej twg muaj teeb meem txog tuag tes tuag taw mus tsis tau kev, txhav tes txhav taw, lawv txhaj vaccine, mob mob txhaj vaccine txhaj covid cia li ua tau txhav tes txhav taw tuag tes tuag taw no ces siv kuj li ntshav na, kuj li ntshav nws muaj qhov phaj siab pab rau yus cov ntas nploos thiab pab rau yus cov roj ntsha nws muaj zog, pab rau yus lub cev tes taw zoo. Cov neeg txhav nplais hais lus tsis meej, paj hlwb khiav tsis nrawm nws pab tau paj hlwb xeeb roj ntsha zoo heev thiab nws pab tau yus tes leeg tes leeg taw zoo. Cov nplais txhav los hais lus meej tuaj, tus ntxhais no thaum hais lus tsis meej tus ntxhais no tam sim no hais lus meej tshaj qub ntau na, sib ntsib dua sawv daws.